Charge it, start up the engine, boom, boom. Rifle taller than boom, boom. Pass away outside. Reaction. Yes, sir. What's up, YouTube? It's your boy Terry Blaz, AKA the Reaction Boss, and I'm back in with another video for you guys. Just now hear a song from Skem, SKA, Not Normal Boss. Yuh see mi seh the boss a boss. Mek wi see wah gwaan fi the song, people. The song is called Change Out. Charge It. My apologies. Charge It like a Tesla car. Yuh see mi a seh? Yes, no man. Leave a like on the video, subscribe if you are new. The Reaction Boss is back in effect. We're posting one video per day today, starting now. Yuh feel mi? A seh we nah go overdo the thing and seh, yo, we a post three times or 10 times fi the day. No. We a go mek the video dem every day. And we a go schedule dem fi post pon a steady basis. Yuh see mi a seh? So we nah deal with it. Today we back in effect. How yuh feeling? Yuh see mi? Big up unu self as usual. Thank you all for staying consistent. Thanks for never unsubscribe from my channel. Yuh see mi a seh thanks fi stay over yah, because over yah so unu fi deh. The most reactions pon YouTube, yuh see mi a seh, we seh, well, if people a try do the thing right now, so nah lie, we nah talk about that, that different. Mek wi see wah gwaan. Yuh see mi a seh, the year kinda gone, ladies, nuh fret, the dreads a come back. Wipe on the coming. Oh, your tune! Song start, yes, yes, song start, man. Not normal. Bumboclaat. Gaza. Vroom, vroom. Yuh know seh mi still, hold on, pause. Yuh know seh mi still cannot do the Not Normal, the Vaza thing. A so it go. Ah, mi get it, bumboclaat. Alright, alright, alright. But Prio Skeng step out. Skem, I seh Skeng to bloodclaat. Prio Skem, SKM, step out fresh. Not normal. Gaza. Nah, just like a somebody funeral. Yo, Red Banger. Hey! Big up unu bumboclaat self. Ah, big up yourself. Head splint thicker than quick on the bars. I kill dem roll deep like 10. Take one flick, send it to forensic sauce. Big 4-5 for all who like. No. The dog mean business. I mean, if yuh see some woman get a bad pull up one time, the dog mean business, people. He mean business. Listen. Gaza. Vroom, vroom. Yo, Red Banger. Big up unu bumboclaat self. Farming house. Head splint thicker than quick on the bars. I kill dem roll deep like 10. Take one flick, send it to forensic sauce. Yeah. Big 4-5 for all who like send the street. Five December spin me a send six. Shot him in a back and in appendix. Dem can't stand up in a water, dem set. We dey take cruise, fuck a friendship. Tight and a shot pon dem ship. Watch dem sing to dem and another man. Interrupt. Yo, we a fight. See, mi nuh like with Caribbean people when we a fight. A bag a hug up, hug up thing. You know, see, if we a fight, dog, we a punch it out. Stop bumboclaat, hug up, hug up, man, dog. We a fight, we a punch it out. You see mi a seh, that we deh fi do. So we fight. We nuh hug up man inna fighting. Burn up. Bumboclaat, a nuh wrestling this. Gwaan! When we a send six, shot him in a back and in appendix. Dem can't stand up in a water, dem set. We dey take cruise, fuck a friendship. Tight and a shot pon dem ship, watch dem sing. So dem mad inna dem mind, I don't know what dem think. When we iron dem heat and the clothes pressing, there's a close casket when the girl texting. Man max when the clip dem on and your life get minus. Yet still mi pray to Jah, mi and my team, Father, please just guide us. Engage in the K beside us. 12 gauge it a sneeze like sinus. See the killer dem sick now. All the thugs dem inna the video inna dem darkers. Every single one of the thugs dem inna the video inna dem darkers. Bumbo bloodclaat. Because all the thugs dem inna dem darkers. You see mi a seh, we nah no hat fi put on so fi set so one time. You see, because all the thugs dem inna the video inna dem darkers. Mi did haffi step out the way fi the video, yeah. But that definitely step out the way fi the video, yeah, though. Man, no more, that definitely step out the way, man. Gwaan now. Bars and we love money, so you no bunk fi like us. Yo, charge, start up the engine, boom, boom. Rifle taller than boom, boom. Bars and we outside, make boom, boom. Last thing dem hear is boom, boom. Charge, start up the engine, boom, boom. Rifle taller than boom, boom. Bars and we outside, make boom, boom. Last thing dem hear is boom, boom. M for the money, P for the pounds, P for bars and that is where we come from. I said V for bars and that is where we come from. We make bad man run up and down. We make special jump up and down. P for bars and that is where we come from. I said V for bars and that is where we come from. We make bad man run up and down. We make special jump up and ground. Peace punch trigger make black rain come. See mi praising Jah, but tell mi come from. Yo, wicked, tell dem don't make a wrong move. Don't make a wrong move, youth. Nothing we can do. When we drive through, nothing no fast food. Aim for your head and shoulders like the shampoo. Scooby Lenny high grade. Put the sun up the drum, police might raid. Not thirsty for no girl, we stay hydrate. It's a high red risk we a take with the food on my plate. Time deh enjoy yourself. Hold on, the people. Unu like the video yet? Unu leave a like pon di video yet? Drop a like pon di video right so di video recommends to more people so we can mek dat song go number one trending. Yeah, so like di video right now. And then yuh go like Skeng video too. Skeng. Bumboclaat, man. SKM. See mi a seh, red tune still. Mad mads when di clip dem mad, then yuh life get minus. Yet still mi pray to Jah, mi and mi team, Father, please just guide us. Engage in di K head beside us. 12 gauge with a sneeze like sinus. See di killer dem sick, no virus. Boss, I be love money, so yuh nuh bound fi like us. Yo, charge it, start up di engine, boom, boom, boom. Rifle taller than boom, boom. Boss, I be outside, mek room, room. Last thing dem hear is boom, boom. Charge it, start up di engine, boom, boom. Rifle taller than boom, boom. Boss, I be outside, mek room, room. Last thing dem hear is boom, boom. Alright. What? Don't mek mi beat it out. Cause what? When di rifle heating up. What else? When mi squeeze di AR-15, all who feel dem tough. Boom, boom. Vamonos. Yo, BT, yo, Blacksman. Nothing normal. Gaza. Boom, boom. Like it, it's a good look. Yeah, man. It's a good look, man. Mi deh fi it, man. Mi like it. What yuh think? Wah yuh think down below in di comment section? And di girls dem outside with di matic dem. Yuh see mi? I seh, we like dat too. We like dat too. Yeah, man. Yeah, man. It's a good look, man. Yes, man, Skeng. I eat dis, man. I eat dis, Mister Skem. Yuh see mi? I seh, I eat dis, man. Yeah, man. It's a good look for a year, man. Weh did deh? Yuh weh did deh when dis bumboclaat Skem drop song called Charge It? Boop, boop. Now mek wi, hey. Anyways, it's your boy Terry Blast, AKA the Reaction Boss. We sign out here, yuh feel mi? I seh big up unu self one time. Follow mi on Instagram at Terry Vlogs or at Reaction Boss ENT on Instagram. I got two accounts, control two of dem, post every single day. Brawling things over there. Yuh feel mi? I seh, be a pretty girl. Yuh see mi? I seh. And if yuh want mi to start bringing back females on di reaction channel, yuh feel mi, like having American females with mi reacting to di Caribbean music, yuh feel mi? So let mi know if yuh want mi to do dat too, because mi know some unu like see di beautiful females dem, yuh know. And some a di music video dem nuh have no beautiful females inna dem, yuh see mi? I seh, so yuh done know it chopping, di Reaction Boss always have a baddie. Mi can, no, mi should stay over this. Oh God, big up unu self. Peace.